Чайғы тынағ кӱннері тоозылғанҷа ам даа пір ай. Че Мадырдағы школа ибіре олғаннарның кӧгліг суулазы чайылча. Пӱӱн оолағас-хызыҷахтар паза оларның ӱгретчілері субботник иртірчелер. Ӱгренҷілерге пу хайдағ даа хоза тоғыс нимес. Ӱгредіг программазы хоостыра олғаннар чайғыда істеніс практиказын иртерге киректер. Че наңмырлығ кӱннер турып, кӧрілген частар толдыразынаң тоғынылбаан. Пу тусха спорт площадказы пуртах оттарға пастыртылды. Пӱӱн оларны чох идібізері киректелче. Август айның пастағы кӱннерінде Таштып аймаандағы школаларның паза олған садтарының наа ӱгредіг чылына тимненістері сыныхталча. Ӧнетін тӧстелген комиссия 26 ӱгредіг заведениезінде пол парыбызар. Ну, піди кӧрзе, школа наа, пістің анда андағ-мындағ нимелер, тӱзедіглер чоғыл. Анда прай тимде, ӧӧнінде мында территорияда тоғызын толдырыбызарға, анаң комиссияны удурлибыс. Мадырдағы школа 2013 чылда тузаланысха кирілген. Аның пӱдіріне 250 миллион салковай хорадылған. Амды аалдағы олғаннар городтағы осхас оңдайларда ӱгренчелер. Класстарда чарых паза чылығ. Наа ӱгредіг чылында парта кистіне 180 ӱгренҷі одырар. Ағаа хоза 18 пала школа алнындағы тимнегліг группаа чӧрер. Олған сады мындох. Аннаңар сыныхтағ комиссиязына кӧріп паалаҷаң ниме кӧп. Аның хайиинда наачылағ тоғыстар хайди иділгені, школаның санитарнай паза ӧрттең тоғыр кӱрестең синнерге килісчеткені паза олардаң даа пасха аймах сурығлар. Пу кӱннерде школа устағҷызының уғаа маң чох тус. Іҷе-пабалар палаларын пастағы классха паза олған садына кирерге тіп кил парадырлар. Пу кирек хоостыра тудығ чоғыл. Орыннар читкіҷе. Наа ӱгредіг чылында школада 25 ӱгретчі тоғынар. Прай предметтерҷе специалисттер читісче. Че килген чиит ӱгретчілерні чыл тооза тутхаларға килізер бе, чох па? Школа устағҷызын чурт сури сағыссыратча. Физкультура ӱгретчізіне чурт чоғыл. Амды тархын ӱгретчізі килер, ағаа чурт ідӧк чоғыл, хайдар кирек ана, ол ағырсымнығ сурығ. Паза англия тілінің ӱгретчізіне ідӧк чурт кирек. Тиксі чоохтаза, пістің амды пістің школаға ікі тура пӱдірібіссе чарирҷых. Ікі тура, ікі квартиралығ. Мадыр аалзар тоғынарға парарға хынчатхан чиит специалисттерні чурт сури ла тохтатча. Ӱгретчілерге тура пӱдірер сурығнаң школа устағҷызы республика пазы Виктор Зиминзер кӧні эфир пастыра айланыс иткен. Арса аның хабазиинаң киректең узы-пазына сығып аларға чарир полар.